Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 9 khou riulou de re. Asai hei ni meic guayna khang, aniu khang kinglou rap tu e tu thei gang rap tu nimei tuang guest khat ta phungc guanglouna bam e. Meic guayna khang khatni aniu tuang community khou Ravguangc tuang simrui swm khou mbuna tat gutlouna bammei khatni mansei azuh tuang panty khang, mansei azuh tuang panty khou gaanvmei biak twn zay guanglouna bammei aniu rui chakhwang swmei Doctor D P Nzangdimang, tau tau Executive Secretary, Zeliangrong Evangelistic Fellowship khou tana bammei aniu pou swmei khatni aniu tuang oja swmei ta meic guayna khou present swlou tuang e. Mpeyna kha thuanc ku e, apou twna kumna karap ni the. Kumna apou ruina ni mi pu tuang kaganv gaymei, nangniw tuang tinmei guayna ta ganvlouna ni rey palou khang ta thuanc ku the. Kumna meic guayna rui thayna bam sini thow kummei first time nang ta sai khou, sai tuang interaction rui thay nimei na khou ni tha, tin kha introduction ta, background rammei tha pi khou rui lungc guang tuang twmei kum ta ni kasak lana kum salou khang khou. Mpeyna ni kai. Ai hei puan hei Tamenglong nam dai ni. Kei rui puan hei. Puan hei bam thu Maryland twna ni kau e. Ai hei 1951 February 5 khou puan. Tau hei 75 rui ni mak khou tan. 75 rui ni mak khou tan. Mpeyna kha thuanc ku e, kummei thei mbuna pou lam ta nai ta interaction khou ni kumna thian chak kai khou kumna salou ni the. Kumna introduction kumna na ram ki the question pat ni kata ai salou nimei rui na rey khou tu ni khou the 1970s tau twn headmaster ti hei guang khat ta kumna laalouna bammei ganv e twna sa e. Headmaster rui tau ni relevance na bam de khatni tau ni meic guayna rui chakhwang swloumei ni khatni aniu tuang financial bak twn sa khou ni thei ni stable swmei taanv khat the twna ni consider sw e khatni aniu tuang society khou respectable swmei khat swna kumna bam tuang e. Kumna back 1970s tau aniu khou lairik le sw chamei ni raumei ganv khou tau sip khou headmaster khat swna bam tuang the. Kummei tiki hei tei sw sa makna voluntarily retired swlouna voluntary evangelist khat swna talou de re twmei ta bui ruina si aniu khou, aniu tuang siandui khou rui Ravguangc tuang simrui ni sw nuh de twmei tuang concept ni azuh ni naina bam e. Kumna sini pou ruina tabui tuang si nang lungning khou ni tawloumei naina hei tuang turning point ta reymei swna laa kan tuang tuang ta tina kha share swlou po. Jisu Khrista hei akaipouc e twmei ai laalou the ni. Ma khang rui theiclou the. Ma ringcthau ta kan the, akhang tuang saengzaeng ringcsuangmei panty kamei rui tiilou the twmei thay mak ganv khou ai rambaihmei tii de khang nai khe. Zaeng khou na, ai ni atuang ringcting nai bammei tang khou ni saengmei duimei katin sini talou ne twna government tuang taanv hei ai taanvna swdana mei nunc pang sa de, mei tiki ai ruina school khat khou headmaster sw ruina sanduak ta kani thu ai rui stamlou nimei na nunc pang the ni, kaniw khang deprive tw na. Zaeng khou rui ai taanvna taanvmei ta taanv pat pari tw ruina ni gospel ti tangna ram the. Ai ta ding. Hei tang khou ruina ai khan si government ram the. Mpeyna kha sa chiu hakna samei mi ki challenging sw hakmei e. Kaikhut ni naina lungmei ganv khou siandui chang ni mak ge thei ni Ravguangc tuang simrui sw khang ni kukmei azuh ni nailou tu e. Kummei ki lungning dai hakna talou e. Kumna voluntary evangelist sw ta bammei ganv khou niw tuang tau tau phungc bammei Jeff tuang evangelist ni kumna swlou de re twna sa e. Hei tuang luan khat tei ni kumna kasak salou pu o. Tau sa dana evangelist sw ni the twmei ta nang lungning khou laalou ni khat the kummei ki training kummei ni ni, theology kummei ni kumna tatna, tat gut dat tuang ni kumna nang tuang kahawmei tei kum tat gut ni the na tat gut ni. Government taanv ta ni the twna bam mak khou rui ni, kumna ninglou timei thau theology la khou talou mak khe. Kumna ai voluntary evangelist swna kumna kailuangc lou khou ta re, mei ki. Hei dau thu pastor nunc khou rui permit lou mak the talou mak khe. Kaniw ruina, kaniw ta pu khay kha ni, mei sanduak ran khang na kumna pu lui na kumna nai dan tiam, nai dan tiam tiam, kumna deacon nunc pang, deacon nunc pang e aliu e. Kumna tiki ai tatna, tan rui sanduak a, hei dau thu gari aniu khou tan rui ni, nam na, kumna talou e, kumna khou. Gaymei khat thu, Zeliangrong Evangelistic Fellowship rui, nang sanduang nina bammei twmei cham chu e, zang khou na, nu e thei, zep khou tan ta aniu cho twna mak kiu sa twna. Ai simei tu, akhang kum na khai kiu, maansei tuang recommendation kazam ta tan bam na ni. So san tuang level khou pu, cha khou pu ni. Ai si tu chu, talou ni talou bai ka recommendation lou ta tan ni ke. Zep khou pu tu. Kadau chamei the na. Pai na kha thun ku e kumna gay taanv tei ni kalang khat the kummei tiki, family be ram the personal mei na gudanmei ganv khou ni. Mi ganv ta, kum bo family tuang support ho twmei tei ni. Tau voluntary swna nang rui secure swmei tuang taanv tei ngalouna voluntary bui twn ta lou ni chotmei ni thay mak khe ni, sindui guang nimei ni thay mak khe. Hei ta ru khou taanv nimei tei si, mansei rui taanv no twmei ramh ki na nang rana phuna ryanra hak na ta ri ni kum ganv khou family tuang response kummei the kum bo. Apui rui na mpeyna ta ta backup sw e. Ano twmei ni. Nang government taanv kummei babaimei sw dari thau twmei khat the. Opportunity ni mpeyna gu e. Ai BA pass swmei kang khou, niw Zeliangrong kha rou na di na kum pass swmei. Kum tu council ni, district council kathan guang e ni. Rui na tabui tuang post nai. Na apu alaumei khatni cabinet minister kulou tang e. Kiliang pou tang ni. Chance sw na rei da ki. Mi ki apui rui ni mi ta za zang a khe nang tan e ta kumna tan tho. Ai tan na tan ngan de thau ta. Nau ka mak ge. Tan na bam tuang the. Puan rai ni, mpeyna, meic rammei tuang standard thu mak khe. Mi ki kumna rubber shoes tu na kumna, puri bang rush pian ni mak ge kumna, sanduang nam na kum ta. Chabuan tuang panty khat swna, kungsi bam kan khou e twmei ni lwm e. Kalam thu aniu lungning khou tan nina bam sini aniu gaymei chabuan na. Aniu rubrianmei rap khou Ravguangc tuang lam ra khang church tuang setting na ta khat the mei ti ni. Chumna gathering khou rana siklum khou na sa pa khang kukmei azu ni nai. Kummei ki kummei ganv ta rui kummei tuang challenge khatni Ravguangc ta kiu nzian chakmei tei ni lelou kanmei ta. Hei ganv swna bam khou ta ra sa 75 years ni, kumna lungcguangmei khou mansei azu tuang panty ni kumna gaymei khou zay palou kan the twmei lwm the khatni asei tuang interaction e ni, mansei gay si kumna recommendation e ni guang a ni pou ta ni kumna asei interact tawna bam tuang e twmei ta ni kumna salou ni the. Mpeyna kha humble sw tim zarna katuang taanv tatloumei ramh ge ta tha, kamei rui hei chu struggle swloumei, gaymei azu taloumei guay ta ni, chakhwang sw bin ngam kan hina, asei khou kasa kumna mei guayna khatni raclou ta sa khou mak guang tuang e. Evangelist khou swna ta bammei ganv khou challenges kaguayna hei gaymei ta challenges ni the kumna sini nang khang ni kungsiloumei tuang challenges kummei nang rui ningtow bammei nai the ni kumna share sw. Kungsimei ni mpeyna riu de ke Ravguangc rui na. Ai rui Ravguangc ta kapou twmei ke Ravguangc na kapou tuang e. John rui na pung rui na suk sang kumna. You did not choose me, but I have chosen you ni. Challenges mpeyna naimei na, sindui makmei ni akhat thu e. Mei kumna twna, mei puan na rai makmei kummei ni. Kumna income na ting thu mpeyna kungsimei ganv ni nai. Mei di thu, Ravguangc rui Ravguangc na provide sw ni de twmei ni. Ravguangc rui na panty khou, kumna ta guang bammei. Hei khou kumna, ta guang bam tuang e, kumna nam nam rui ni mpeyna supportive swlou e de. Tana bam kan khou. Kumna Ravguangc rui nang khou lou na, ryanra sisimei ni ariu e, mei di ki, Ravguangc rui thang khou lou e. Ai sando tamei sa khou puan guangmei ganv ni gay si the. Nau na, typhoid nau na, aniam khou nau na, aniam khou na, twna ngau puan guang lou e. Donong thang talou na kumna, nau na kumna guang lou the. Nungbo thang talou na kumna guang lou the. Ai kumna, kummei ki, nthak, makhunmei nunc thang ta thang na puk lan na ni sei. Ai tei nthak telephone kha ta. Sei dau nganv na ring pu e, ring pu ne na ni e. Hei dau tei 27 year, ni 26 year. 40 kum na nganv ring pu ni, na malung. Tei ring sang the. Okay. Mpeyna kha thuanc ku hei ni living testimony kummei the ni Ravguangc khang taloumei ganv khou. Tau aniu khang, mbaanv tuang karam mak guangmei ganv khou successful sw de re, na nunc khang kathay thay dra khou kapui kapu mak ta kanmei kummei tuang azu ni nai na ni. Kummei tiki mi ganv tei ganv sa khang swna aniu kandih luan khou zauc e thei bamei ni ta bam nuh e ni. Kalam ho, aniu rui taanna ruina, sandui rui ni tiipanmei tiki twna bammei ganv khou nang rui kummei tuang taanv bam azu guay ta ganvlouna tat gutna bammei tei ni. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna hei a 19 dau twn e twna ning khang ramh khe kummei tiki aniu, Asei daw chabuan swna ramh ga the aniu pum gayna bam khou aniu ni ngammei kam ta thu kumna tat gutna bam khang nai the twmei ta ni kumna appeal salou dat ni the. Kummei thei tat kai damei swna World Vision of India ni, World Vision khatni kumna talou e twmei tuang ni kumna aniu thayna bam e. Gaymei ni World Vision khou talou khou ruina apou ta ni kumna ni thay gay khang e twna ning e. Kumna apou tuang share sw mak khou ai ni World Vision na khat sw ti mo, World Vision na mak khang mpeyna kha close sw e ni. Kummei ganv ta aram Tamenglong khou na kha, meic ram khou aram Tamenglong khou na kha school ku khou patna bam ganv khou foreign na ni ta support swna bam tuang the na kumna salouna kaniw card kum kummei kumna ram the Christmas gift kummei kumna guangmei ganv khou ta allow swmei ganv ta kumna neihla haklou e. Khatni aniu ryanrana lungcsina bam ganv khou aniu khang phey kummei, steam kummei, bui sw kage naimei azuh ni kumna World Vision khang ni kumna gaymei azuh ni laatowlou e. Kumna kummei tuang taanv bam khou taanv damei ni gay hak kan e twmei ni lwm e. Kumna apou tuang World Vision tuang experience ni kasa kumna share lou po. Ai Ravguangc khou kalum khwan e. Zeliangrong area khou na kha thu, ai taanv ni mak khe nuh pui thu Ravguangc na North East India ni, Arunachal, Nagaland, Tripura, Assam, Meghalaya, Sikkim, Mizoram, na ni bam khou ai talou ni e na, ai ni ning khou le. Ning na bam khang khou ai kalum na bammei hei, 77 na kalum bam the. Ni kaniw tuang response lou taw ni hei. 86 kum tura. Magazine na khat khou, M magazine twna khat nai. Hei na khat ta bang kia bam pu. Azang pou na kan ni the lu, sum sing pu khat. Aniu Zeliangrong khou taanv taanv nuh makmei ganv khat pu e. M magazine khou, World Vision khou advertisement nai bam se. Thu zai zau khan. Ai inland letter e, thu nai. Inland letter khou apply sw tuang e. Apply sw twna tu the. Chennai thang interview khang kan the. Kumna ganv thu na khat daw interview board rui na kumna. After interview sw e pung khat. Kaniw sa e. World Vision thu standard naimei organization de, kum zang khe. Nang zaeng khou rui standard aniu thu kai ngam mak ge. Zaeng khou nang khang guaymei ministry nai ta pung e. Nang ta thu selection khe nang sa. Ai rui tina daw e. Ta pung mak kha na khou, ta tu khou sw lana nang qualify sw mak na sa. Board guay nui ho lana. HR tuang manager pu rui na, ai tat pat ta ni khou salam sa pu. Ravguangc na na khang kabam gay ni twna pung de. World Vision tu song the sa. Ai tat pat ta tuang the. Ta tana aram thang guang tana, youth camp ai organize ni guang the. Reverend Pau Pu, Reverend tu the, bam rang mai ni, aniu khang te kau youth camp na, kum tu. Telegraph guang de re, hei dau tu telephone na re. Kum tu tu. Chennai khou telegraph guang tuang. Guang khou guang mak tiki join at Dimapur as area coordinator ni. World Vision khou. Join sw thau ni. Interview fail sw le. Guang mak tu ta lawsuit ni tha. Ravguangc ban na khan na the. Ma ai World Vision khou ta mak kang khou. Ta interview lou mei nunc le na tan sam na re the. Nang niw ta fail sw lou ding cha. Ravguangc tu purpose khan na the. Kum tu khang the. Asa tu niw lam simei ni na he. Asa tu na ha tam. Ravguangc nang khou. Kum tu khang the. Na World Vision guay ta mei tang hei, ai anaw na, kumna, 92 kum ta ai resign sw de. Na kailuang khou bam ta. Kum ta mak kang khou, tingkum chakiu dau tang kum kang khou, kailuang khou bam kum kang khou, call guang na tu kum kang. Call guang ta mak kang tei ai turn down sw de the. Kum ta turn down sw tiki second call guang ta re. Second call guang ta mak kang, tei ai turn down sw the. Third call, final call hei na ni kaniw rui kau na. Mei tu tu na. Ata ta interview khou ni kang e ke kaniw, Millennium tuang celebration Guwahati khou nai na, na join sw sa. Ke kaniw tuang aim thu ata ta lou khang sw mak khat. Ata ta appoint sw. Tamenglong area khou nang tan tan thau na kaniw ti de khou. Tha dan ni. Kumna 2000 khou ai World Vision. Ai 1992 khou thak lana ni, 2000 khou rejoin sw. Oh, okay. Kakhat thang break nai lana ni. Tingkum chakiu dau ni. Okay. Mpeyna khat thuanc ku e kumna, apou rui sa rey kanmei khou ta, ram, na, miracles tuang kini khang hei aniu gan taw mak khe na ni, laalou makmei ta calling letter guang the. Ravguangc baanc nai khang e twmei khou tam khang laa taw hakmei nai e. Kalam ho, mei rui, taw nang tuang ho, dai hakmei khou de mei timei tuang panty khou kati tina khwan sini, mei rui ta nimei thu nai, ram tha mei rui sinimei khat nai, mei rui ho sa pa ngam mak twna ni, kum bammei ganv khou ta mei katina sini kumna rav kalumlou khatni tuang prayer support guay na ni mei ta guay kalumloumei ganv khou, mei rui sa ngam makmei ta, Ravguangc rui kaniw lungning tw, mansei lungning twna kachulou dat rey ra tuang ni. Kumna aniu sa bammei phaan kaniw rui sa guang datmei kummei ni, kummei ta khang ni mpeyna khat laa tawmei ta ni pou tuang pari khou rui ni kumna mpeyna khat thuanc ku hei share loumei a. Ai Dimapur join sw kan khou ni, ai Tamenglong khou ta tha tha sian khat sina na. Na pou lana kumna ngang tuang de. Ke Dimapur ngang ke office khou ke Bishnu khou chang sa pui. Project khou nai na guang tau, ta project manager ni. World Vision staff khang hei Telegraph khou. Aniu khou tei inform sw mak cham sa. Ke, hei tau thu telephone ni pang pang khang e sini, STD khou na. Kha kha pa ta na. Kau World Vision khou work ka ka the. Okay. Dimapur khou bammei nunc guay ni surprise de he. Office khou guay ra. Wedding ga ra tu mani. Gui sw nim tu na na guang ta. Aniu khou staff khat sina guang ta na. Okay. Kumna join sa tha tha. Every minute khou ta temptation ta mi lungning ti suan kailou nimei tuang ho ni. Gay si ni kumna dai mak kan e. Mpeyna khat thuanc ku e. Kumna taw reject swlou khou ta na call swlou the, call sw tang dana. Nang break nailou ta tang a, 2000 khou ni. 2000 khou join sw dam ganv ta ho senior manager khat. Senior manager khat na join sw re hei na mei North East na mei, Bihar khatni West Bengal ni. Bihar. Join sw ta khou ti ra e. Manipur khou tei. Okay, okay. Ai join sw tu Dimapur tun join swmei tau ta. Atan rui ta bam tuang de, ai Adventist rui thu ni. Ki ai 2000 join sw tu gari ti de the. Na gari ai thau thay mak tuang. Na ai thau sam na. Driver alan ni. Na gari driver. Okay. Mei ra ta thau sam na. Kute ai ni gari thau thay mak tuang thay ta. Okay, mpeyna khat thuanc ku e. Kummei ta taw North East tuang district ram tha state azuh khou experience ni kumna nailoumei khou a, katin khang kumna share lou po ram thu culture, language kumna bai ngam hei na ni, mei tuang, kaniw tuang thiak riak puni aniu le na baihmei ni kumna tha na khang kum experience sa. Chatmei bang khou thei khou homely thu sw de. Churachandpur khou tingkum pung charuk lungclou e. Area khou ni. Chang Pherzawl district la khou. Lungclou e, Chandel talou e. Ai khou na, kum khat se, Ukhrul khou ni tingkum padeih pung lungclou ni. Na Sadar Hill khou ni bamlou e. Bau ni area khou, area khou ni. Taloumei guay hei Ravguangc tuang opportunity e ni. Kuki Naga war ganv tang de ni. Ai, nsaimei pang khou tang de. Ni kum sa, nang Nagamei ram thu, nang ringcpang khang tun de mission khou bam ram zaeng khou ram thu, sw mak khang the, kum sa pui. Sa sa ram thu nzianna kaniw kai khang ka bam Ravguangc e, nang pang pang sw ri de. Ta ta, Naga, Kuki tim tuang nai e. Mei bung khou, ni tuang, aza hingkhu, ka guay ki, common room khou na, ka room khou guay rou na, ka room khou e. Pang pang sw aniu khou si kung bam de, Kuki Naga tuang kung de pang pang ta ri de. Ai taloumei bang tei khou, KNF ni riu e, meic phay nei tu tuang ni ni. Atuang gari khatni tuang de kani, AK rifle phung na. Mei ka ta ta thun pulou. Khun ni kum tu tingzin bai rui the tu ni sw ma sw ta. Kum tuang pai na rui. Ravguangc na protection tu. Ravguangc ta dai na thungc ku, tang na na ring nung he. Okay. Mpeyna khat thuanc ku the pou tuang hei e. Dai hakmei tuang testimony di the meic guayna khang ni. Kumna, kummei the taw a, nai hei tuang kahu nungc talou kanmei azuh tuang kani kumna kasa. Justice sw ma hak the hei san committed sw hak na tan chuyna nang taloumei kaguayna tei ni anei tuang short, ram ke the interaction khou rui na cover thu sw ngam mak khe ni meic lungning ni pian makmei azuh ni na ni bam the, kummei kani tuang kaganv tuang constraint ni na ni zang ra. Kummei the, taw Tarai kam lang tei kalang khatlou na taw JEF khou executive secretary swna ni kumna taw taanna bam the. Mi lung khou 2-3 days back na khou aniu Golden Jubilee ni kumna swlou kan the ni. Kumna JEF ta ni mguayna thayna ni bam e kummei tiki kathuk ta thuk nga thay tak makmei zui nai hei zana JEF bam khou tabui bui tat kai bam bo twmei kummei kumna kasa ni share swlou bo. Ai JEF khou gut damei hei World Vision khou retire swna pat the. Evangelist na join sw tuang e. 2015 kum ta. Ai kumna hei ta khou tuang ai kumna salary tuang sini, honorarium. Tuang 20 ngam ta khou JEF na executive secretary sw tuang sa. Ravguangc na mpeyna suaihiamlou e. Ai kumna Guwahati khou twice kanei ni crusade conduct lou e. Rey tei, rey tu mei sing nai sing thum lou e. Nkham sing padeih thum lou e. Kumna kaniw khou ni feeding ni sw the na zang. JEF na tumei zangmei all expense ni. For medical de. Mei ni taw guaymei ni, patamei ni, sian ni na ge ki khou lam ta. Kumna tang e. Ta hei NC Hill khou ni crusade swloumei kummei ni. Tang e ta hei evangelist mei bam na kanei nai. JEF na ta support swmei. Ta hei Kamrup district khou bam e. Sei Jubilee khou ni guang na. Same day nung ta ta kan the, Delon nung ta pung 6 ta thang na, panguh khou Guwahati tang ta. Hei cha America ni ka guang khou lam khou. Na sa rui na, Haflong na khou ni. Ta hei office khou sw tu, caretaker nai, administrative assistant nai, ai ni ram khou de. Ke kapaeng hang khil na kum de. Nu e thei, ai ningmei rui na, ai na great sinner ni, ai paengmei de, ai swan de, guang tang e, mei di ka Ravguangc na khou rui khuay tha. Katin si tang khou twmei ni nung ni. Kumna taanmei ganv khou Ravguangc na gay e twna kumna taw e. Kumna taanv saeng khiu de khang, neihloumei tan bu khiu khiu, gay khiu khiu na tan taw e. Kumna ai chabuan khou ni salou ni, Ravguangc taanv hei thau rey khou ryanrou tu kummei kani, taanv saeng khiu, gay khiu, gay khiumei tan mpeyna kumna taw de. Ravguangc rui na aniu khang provision de. Maansei tuang Golden Jubilee khou ni. Before 20 days nung khou aniu sian na e. Mei tiki, kumna aniu takai ni cho bam ke, aniu deficit tu tow e. 7-8 lakhs of money expense na e ni. Souvenir khou ni, kumna, ram ni the, tuang budget san ni, kumna, NC Hill nung rui, Guwahati nung rui, guangmei nunc rui ni, to and fro with the session. Mei lung gayna bam tuang e ke, Ravguangc rui na, ta tu kaguayna kumna, needs ta tiilou the. Neihloumei bam e. Mpeyna kha thuanc ku e. Kumna taw, JEF hei gaymei azuh ni kumna talouna bam the mi khou e, any upcoming projects ram the upcoming khou ta nimei kummei, nsei nunc khou salou nimei kummei nai. Nu e tu chabuan nunc pang gayna Ravguangc khou ta nimei ni, burning swmei nunc pang gut pumei tei. Ning e, kumna aniu thu ta thu dam luaimei kummei di the. Kumna champui khou kummei tiki nu e thu, anybody, gaymei mei guay ta, we are ready to step down ni. Kumna ta hei, Hindi Church tuang Revival Crusade and Healing Crusade na rui January 9 to 12 ni. Mi ni kaniw tuang de tiki thu, aniu backup ni. Kaniw zanc khou sw lana, aniu rui sw khou twmei ni kum, kumna ni. Mi ni Ravguangc na khou rui the. Theological College kumei aniu JEF rui ni dingloumei ni e, ta qualify sw the sa. Ravguangc sam sw the aniu leading swmei, achang sui kamei ni, ni dingloumei the, ni hei dui, hei full support sw swmei. Ta hei, government rui na aniu tu mission school tei absorb sw dana, kamei hei vice principal ni, mei swna lai suang kumna bam. Gaymei khat the ni. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, JEF hei aniu khang gaymei azuh ni kumna talouna bam tuang the kumna aniu, taw pou rui sa kam kumna aniu alau nunc, taw alau nunc kaguay hei ni, chumei tei na ram kumna hei ni aniu tuang ning e twmei tei luk sumei tei naina ni, mi tuang, gaymei azuh taanc kahawlouna bammei khou hei aniu ni mbuna machuanglouna zay suk chuyna zay suk ta bam khatni aniu tuang responsibility khat the twmei tei ni kumna meic guayna khatni kumna sa tawlou ni the. Kumna pou rui na ni ravchuyna raclou the kumna, duimei lungc khou kathuk nai ramhmei tuang latkaeng gaymei azuh ni kumna share swloumei ta thuanc ku the. Kumna taw nai tuang khamhmei swna, nang bui tuang, atuang viewers nunc khang ni bam nuh e, ramh the youth nunc khang bam nuh e ni, kumna kandihmei khang tabui tuang message na nang rui tiilou ni bo twmei kumna salou. Zeliangrong Evangelistic Fellowship ni, mi hei, group akhat lang tuang ni hei. Aniu Zeliangrongmei tuang lang khang sw bam tuang. International ni samei ke kazanc thu kalauna bam pat de, katan dai mak khou twna ring tuang the. Ma Guwahati khou guangna crusade swmei tei. Zeliangrongmei tuang de ke Guwahati mei nunc na than khou e. Nangniw hei CBC nine sw daihmei tuang sw. Aniu khou kalauna khat twmei mak khou bam de na. Kumna aniu Zeliangrongmei guay Ravguangc khang sanduang nimei guay tuang e twna kumlou tuang the. Kumna aniu membership ni drive sw mak ge. Syan khou ni hei ti kam kha interest hak bam de. Kumna tiki faith base ni Ravguangc rui na tingmik tingmik khou tiilou puni twmei lwm e. Kumna Zep tuang strength thu Tuesday nung kalum karimei nai ganv dam nunc guay. Aniu tuang office khou mi bam kha khou kumna guang kalum chan chan the mi. Aniu tuang strength the. Ravguangc rui ramnuailou bam e. Ravguangc rui kazauhlou san ring mak khwan de ka Ravguangc kazauh tang ni thu Zep thu mo si nuh gay ni malum ni puni e. Mei tiki Ravguangc rui na kamei guang mak san ni tan mak khwan de tu thu kumna nuhloumei sw pu diu twmei hei. Aniu tuang wish the. Ravguangc rui kazauhlou khou the. Young nunc pang ku kan diu. Kumna burden na khat naimei aniu Tamenglong khou ta tumbo zangbo mei le the. Drug addict mei na le e ni. Wayward swmei mpeyna ti hei. Mi hei kapaeng hei mission field ni hei ki khui ni ta ni mak khe. Lung khou ni na. Kumna aniu kapaeng thang rana tan ta rang khou rana ta lung khou aniu drive kai. Kum e ti khou ni kumna ti kachuang kummei ni swna sw ni de. Aniu rui na motivate swlouna Zep zanc khou lou makna, ni khatna the open air preaching, town khou ni kumna ta kai kan tuang e. Ta Hindi tuang ni kum sw kai na ni, one of our objective ni, tiki thu kazanc tu hei ni khang lou mak sini e. Kahu nunc ni youth rally ti kai ta ZBA zang khang rui ki Zep rui tan de. Zeliangrong Baptist Association ta ni, kumna kazanc ta kumna ta ram the, lungmei khou tan ni, kumna the lung khou, pui khou kumna tan ni ta. Kumna Zep thu just supporting the church to do the mission ni. Church nunc ta encourage sw khang. Rai riumei nai pu rin ra riumei guang pu kum sini aniu mission thu tana bam khou twmei. Tina encourage sw nge, khui phan gay lana, dai lana, worry lana, kahak la kum ta na. Mei tiki aniu kalum khou na. Kumna dai tha khou. Mpeyna kha thunc ku the pou rui na, sachuina salou kan the khatni mpeyna kha novel swmei. Kumna taw aniu tuang mission bam sini, church bam sini, mansei pang kasa rui sa kumna building khang kha ram ke tu thei ni. Kumna tuang development khang azuhna khang tat gut kanmei ganv khou soul winning ge tun suanmei kanmei ram mei the spiritual awakening khou suan kanmei azuh ni nai twna sa bam kata mi tuang phuam hei. Aniu kaguayna ta zaiwang kariulou ki mpeyna kha humble swna focus swlou twna gay rap twmei area khang kha focus swlouna bammei paan ni. Asa ini Golden Jubilee ni kumna successful swna kumna sw bam tu khang the twmei ni lwm the. Meic guayna rui ni support sw tang ta kai tu the. Mpeyna kha thunc ku the, kumna guang nimei kaganv guay khou ni khang sw mbuna niw tuang objectives niw rui, aniu guang nimei alau nunc kaguayna khang zaucduna zauclouna bammei machutna bammei kaguayna tei ni guang tamhmei sw kan ni tho twmei tuang wish ni salou ni the. Khatni pou rui na nang tuang kung kanmei tuang kaganv tii patlouna nang tuang kung kanmei tuang lat gaymei kathuk nai kanmei lat azuh aniu khatni raclou khatni chamloumei khang ta mpeyna kha thunc ku the. Kumna pou ni panty lungcsimei pou swna nang tuang panty nai san Ravguangc tuang simrui swmei tuang panty swna khatni Ravguangc tuang simrui swmei tuang neihlamei tei nai tan tanmei sw kan ni tho twna kumna salou ni the. Kumna kinglouna bam gaymei kaguayna ta ni thunc ku the. Chuloumei na ramh ma aniu ni suaihiam laa tawna mi tuang pum taanc nina bammei tuang pumtan hei aniu kaguayna khou ni laa tawna kamei kamei rui taancna bammei tuang pam khou tei katitna khwan sini aniu ni Ravguangc khang tatmei nunc khatni Ravguangc mei nunc ding e twna mansei rui how palou nuhmei tuang katitna sini nai khou ni thei tat gutna bam khou twmei kariatlouna sai tuang episode tu khou rui ngalou the. Next room guayna king chapel khou thunc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.